Садакай садазни зарар жеда туш. Куьн муаллим яз яш хьанвай ветеран, куьне вуч кӀвалах тухузва халкь гъавурда тун паталди? За чи мягьледа авайбуруз виридаз лагьана. Зун чи мягьледа ава. Мукьва-кьилийриз. Мукьва-кьилийриз обязательно. Гьа жуван майил матадиз, виридаз. Заз чизвайбуруз, заз чизвай зи мукьва-кьилийри, вирида авунва вакцинация. Патал кӀвалахзавайбуруни кваз авуна. Физ хквезва, вахтунда кӀвалахзавай зи двоюродный стха ава. Гьада авунва. Вучиз лагьайтӀа чизва адаз, къе ина аваз хьайитӀа, пака гьаниз хъфенмаз тан тийидай чӀал кӀвалах авуна. Им сад. Куьне лугьузвайвал, куьн ина жегьил инсан кьенвай хуьре, гьадалай гуьгъуьниз, например, хабар кьурла, инсанри вуч лугьузва, ингье квез аквазвани, ийидач лугьузвай инсанар авани хуьре? За квез гьикӀ лугьун, гьабуру ихтилатар ихьтинбур я, абуру килигзава вирида интернетдиз, гьана герек авачир ихтилатар ава. Гьабуруз яб аквазва, а инал гьарай физ лугьузвай инсанриз, заз хьтинбуруз, ингье Радиказ хьтинбуруз, и чи духтурриз, гьабуруз яб гузва. За кьил акъатзава туш абуруз вуч хьанватӀа. Интернет нас опережает. Куьне вуч кӀвалах тухузва? Зун яз врач-педиатр участковый. Куркентский амбулаторияда. Пуд хуьре куьне кӀвалахзава. Пуд хуьре кӀвалахзава. Кьвадар, Сардар хуьр и Куркент. Ну, им, конечно, чӀехи участок я. Курхуьр — это основная база, амбулатория у нас в Куркенте. Работа, конечно, у нас ведётся большая. И санпросвет работа, и обходар. Работники каждый день почти ходят по селу, обзванивают. Обычно старше 60 лет — это основная категория, среди которой проводится санпросвет работа. Гьабурухъ галаз зенгериз рахазва, гьабуруз лугьузва, гьабуру, ну, къвез яни ийизва, идалай вилик хьиз, конечно, категорично ваъ лугьузвач, но нужно ещё говорить, говорить, говорить и объяснять народу. Мы вот это стараемся делать. Алахъзава чна зегьмет чӀугвазва гьа кардал. Вири работникарни физ хуьрени къекъвезва, атай чкадални гъавурда твазва, гьар са родительдизни лугьузва. Аялриз до 18 лет исятда гьелелигда ихтияр авач яда, прививка, конечно. Именно ковиддин вакцинация гьелелигда до 18 ихтияр авач. Но гьабуру родителрихъ галаз чна тухузва санпросвет работа. А муькуь работникри вирида сад хьиз гъил кьиле кьуна, хуьрени къекъвезва, лугьунизва, гъавурда твазва, ша, буюр, исятда даже чкадал хкана вакцина. Идалай вилик Кьасумхуьрел физ язава. Но исятда амбулаториядиз хканва, гьанал чна эвериз, гьанал язава. Накьни атана, почти 15 касди авуна прививка, хъфена. Делают потихоньку, ну, подтягиваются. Вучиз халкь, их действительно интернет нас опережает. Интернетдиз самбар яб гузва, исятда лугьузвай гафуниз далай. ГьакӀ чаз мекьи четин жезва кӀвалахдин патахъай. Вот, вакцинация, конечно, авун кӀан жеда, вучиз лагьайтӀа есть, конечно, случаи авазва, после вакцинации начагъ хьайибур ава. Но начагъвал кьезилдиз алатзава. Кьезилдиз алатзава, кьейи кьар авач после вакцинации. А вакцинация тавунвай, действительно, исятда инал хканвай жегьил, дишегьли, кьуд аялдин диде, пуд йикъан къене она сгорела, можно сказать, от этой инфекции. Фидач лугьуз хьанвалда больницадиз гьама. Но, видите как, ну, халкь гъавурда тваз четин я, но мы стараемся. Къе инал къарагънавай месэла лап важиблу месэлайрикай сад я. Вучиз лагьайтӀа, инал эцигнавай месэла инсандин уьмуьр хуьнин патахъай, инсан хуьнин патахъай. Гьа инсандиз са чӀуру кӀвалах тахьун патал вуч лазим ятӀа, гьахьтин къарар кьабулдай месэла я къарагънавайди. Заз ихтияр авай тушир гьа вакцина ядай. Зун эхир Кьасумхуьрел фена, за хабар кьазва, зам главврача аваз, жегьил гада, за лугьузва, я чан халу, заз ихьтин хронический заболеванияр ава, за адаз вири тӀварар кьуна, икӀ, икӀ, чан халу, за. Заз кичӀезва лугьузва, садлагьана завай гьабур эхиз тахьана вакцина, заз пис хьайитӀа вуч ийида за? Куьне заз лагь лагьана, завай яд жедани, жедачни? Вири гьадаз лагьана. Гьада лагьана, я чан хала лагьана, вуна са мус ятӀани авуна лагьана гьа анализар. Эгер на лугьузвайвал гьакьван гьуьжрар ваз аваз хьана хьайитӀа лагьана, вуна цӀийи кьилелай лагьана, гьазурна са папка документар хкваш лагьана, чна ваз медицинский отвод гуда. За ахпа аялдиз лугьузва, я чан хала лагьана за, ингье им лагьана за куьне ганвай заз лагьана за медицинский отвод хьуй. Куьне заз гьа инал кхьена гуда лагьана за. Ну, ида зун куьмек, если я заболею лагьана за, мне эта бумажка поможет лагьана за. АтӀар лагьана, куьне гьикьван дуьз фикирзава, хала, лагьана. Гьелбетда, ваъ, лагьана. Ахпа лагьана, заз чидай гьарда лагьана, гьа болезняяр квез аватӀани лагьана, гьуьзуьрар аватӀани лагьана, яру пис туш лагьана. Вучиз лагьайтӀа лагьана, эгер лагьана, квез лагьана и гьуьзуьрар аваз лагьана, гьа ковид атана хьайитӀа лагьана, квевай гьам эхиз жедач лагьана, ам четин жеда лагьана. А и вакцина авуна атана хьайитӀа лагьана, квевай гьам лагьана, икӀ эхиз жеда лагьана, квез акьван четин жедач лагьана. Гьа аялди зун убедить авун, гила гьа кардалди зун са маса касдини заз лагьана. Бес лагьана, зун фена лагьана Махачкъаладиз, тадиз писдиз тухвай тир лагьана. Са дишегьли я, Ягъа пата хуьрера, тӀвар кьаз кӀанзавач. Бес лагьана, писдиз тухвайла лагьана, заз лагьана кичӀе хьана лагьана, за лагьана вакцина янавай тир лагьана. Ахпа лагьана пуд юкъуз зун гьа больницада къаткана, зун сагъ хьана лагьана, хтана лагьана. Вири мягьтел хьана кьуна, вун гьакӀ гьа формада аваз фена, пуд йикъан къене сагъ хьана. Ахпа лагьана, валлагь, чан Гуьзел Алиевна лагьана, эгер лагьана за вакцина янавай туширтӀа лагьана, валлагь, завай гьам эхизни жедачир, зун лагьана, заз ихьтин гьуьзуьрар авай тир лагьана, заз гьада куьмек гана лагьана. Куьнени янава лагьана, эгер лагьана за янавайди я лагьана за, кьве вариантни янавайди я, вахт хьайила лагьана за мад яда. ГьакӀ гьа вахтунда чи халкьдиз, Радик Ризванович, кичӀевал гьатнава, вири халкь гьакӀ я. И рагьмет хьайи дишегьли, чи вири дишегьлияр я, вирида рикӀе цахьнавайди я. Гьада кӀвале авай къариди, дидеди накь ихтилат авурва, лугьузва, бес лугьузва, чан вах лугьузва, гьада кичӀ гьатнавай лугьузва. Гьадаз гьада интернет, анра ресурсра, гьана вун къвезва информацияра, лап кичӀе хьанвай лугьузва. Гьа къайдада чна вирида лугьузва, минетна лугьузва, гьа къайдада чна лугьузва, гьадаз тӀалабнатӀани лугьузва, гьада кичӀ гьатнавай, кичӀевили, ада кьилизни кваз гуж ганвай лагьана. Гьакьван тади гана гьадаз лагьана. ГьакӀ гьа вахтунда зи фикир ихьтинди я. Гьа акатай квез хьайитӀани, гьа гила интернетдиз акъатзава лугьуз, гьабуруз яб авун хъсан аквазвач заз. Гьабур кӀелун чаз акьван важиблу крар туш. Чаз я акьван вахтни авач гьабур кӀелдай. ГьакӀ хьайила лазим шей чаз чи гьукуматди лугьузва. И мад са гаф, са хъсан ихьтин акьуллу инсанри лагьана заз. Я чан инсанар лагьана, гьукуматдиз лагьана, вичин хайи халкь лагьана, вичин ватан хвейи лагьана, вичин лагьана чилел лагьана, гьукумат арадал гъайи халкь рекьиз кӀан хьайитӀа лагьана, и кьадар лагьана, расходар ийиз лагьана, харжар акъудиз лагьана, и къайдада рекьидач лагьана, адаз маса регьят къайда жагъида лагьана. Гьадаз лагьана вичин халкь хуьн патал ийизвай кӀвалах я лагьана. Гьа касдин чун убедить авурди. Гьа чун убедить авур формада за аялризни, чӀехибурузни, гъвечӀибурузни виридаз гьакӀ лугьузва. Вучиз лагьайтӀа зазни инсан ихьтин са тӀимил кьван рикӀ мукьвалай инсан я, язухни къведайди я. Зун гила Аллагьдин рекьени са тӀимил кьван гьахьтин гьахъвал кӀандай инсан я. Зи аялри, зи хизанди вирида янавайди я гьабур. Кьве хтул хтаз зи гьарна патарилай, гьабурун гьа ина вакцинация авуна, чпин сертификатар ахчуна хъфенвайди я гьаниз. Хуьдайди Аллагь я лугьуда. Аллагьдиз хуьз кӀан хьайитӀа, цӀукайни хуьда ва цӀукайни хуьда. Жув дуьз хьайила, жув Аллагьдин рекье, гьахъвилин рекье хьайила, за чидай гьада Аллагьдин вичин хуьда вичин бендеяр. За прививка ярайди я шаз и апрелдиз, виридалай вилик ярайди я чи организацияда за физ акурди, патал физ акурди, заведующий библиотеки ярайди я прививка апрель вацра. Яна мад после этого пуд сеферда начагъ хьана. Атана, лёгкой форме атана ма, но икӀ четиндиз атанач. Я чи хизандини яна вирида. Ма лугьузва ма, примерно, пачагьру, Гуьзел чтенцаз акур, кьий лагьана язва ма, инсанар кьери хьуй лагьана. Но хорошо, чи аялри кӀелзава военный яз. Ма гьукуматди военныйяр кьий лагьана ядани, 20 йис хьанвай аялри янава декабрдиз ещё. Вирида органриз язва. Росгвардиядиз, милицияриз, вирида язва. Ма вири кьий лагьана язани? Ну, заз чиз им са кӀус таб гаф жезва. Конечно. Мад ахпа ихьтин жуван мукьва-кьилиярни хьана, нишабур, муькуьбур, чна лагьана гила обходарни авуна. Виридаз лугьузва, объяснятьзава, икӀ гъавурда твазва чавай жедайвал, но Альбина духтуриз акур, интернет опережает нас. Да. Опережает, ихьтин иер яб акалзвач, чпи ам гва. Чпи версияр гва инсанри. Четин жезва, но работа тухвана кӀанзава ахьтинбурухъ галаз. Аялризни чна гъвечӀи чӀавалай хайи роддомдамаз язва прививкаяр. Конечно, мы все делаем с согласия родителей. Без согласия чна са прививкани язавай туш, ихтияр авай туш. Гьа и даже ковиддин вакцинацияни чна чӀехидавай согласие къачуна, ахпа язвайди. Ихтияр гайи вахтунда вичи къул чӀугурла, ахпа яна рахказ. Еке тӀалабун я халкьдиз, особенно 60 лет и старше, куь начагъвилин вилик пад кьун патал атана, против ковид вакцинация авуна хъфин. Вакцина тийизвай инсанар язва гьукуматдиз акси инсанар. Ина зун списокда килигайлани, гьа налог тагузва, гьа общественный кӀвалахда иштирак тийизвай инсанар вакцина тийизвайбуруз, гьабуруз лугьузва, гила кьванни дуьз рекьиз хтана, исправить хьана, халкь патал, хуьр патал, лезги халкь патал хотя бы вакцинация авуна кӀанда. Вичин патал тийиз хьайитӀани. Гьукуматди ина лагьайвал, чӀехи, гьада себестоимость са вакцинади мад чӀехи къиметар я абур. Гьукумат гьакьван расходзава халкь патал ийизвайди абуру. Халкь кьин патахъай ийизвайди туш. Гьана авай куьне ийизвай сайтрани гьабур, гьана гъияб акалдай инсан жеч хьи мад. Гьана къвезвай, гьана ихтилатар ийизвайбур вири гьа чӀуру инсанар язва. Чи гьукуматдиз акси инсанар. Килиг вири, начиная муькуь гьукуматар килиг, даже Америка хьуй, муькуь 80%. А мусульманский, Арабский Эмиратриз килиг, вирида мусульманский, ана почти 90% авунвайди вакцинация. Вакцинация авуна кӀанда. Мад сефер за эвер гузва виридаз, чи вири, не только чи лезги халкьдиз, вирида гъил-гъиле кьуна экъечӀ хьиз вакцинация авун патахъай. Чан сагърай, квез къуватар гурай и кӀвалахда, агалкьунар.